بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المصطفى، على نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. O ro dersunŋa, Risalati bin Abi Zayd al-Qayrawani rahimahullah, woni babu zakati ɲa di. Nan gemu talatan kota. Hijiriyan cine 1440 do sina 1. Xasu hana Muharram. A naxato. Hijibe 117. O hay ke ɲa lenki. Nan gemu tubawun cine xasun ko. Xasu kobundi. 2019. وبالله التوفيق. ومن ورث أرضا أو وهب له. ومن ورث أرضا, sere be ga na yokke ke. Ke arda heti ɲiɲe de. Ke ni yokke ɲa. أو وهب له. أو وهب له. Walla i giri a wasa, kinanga ke heti. Ke ni xafu ɲa. Yoka ken ke ni jagoya ɲa. أو وهب له, walla sere an baga nga di kinanga. أو رفع من أرضه زرعا. زرعا, walla an di yawa an ɲiɲen cogo na ille kitey, ke ɲa na rafa. Na ɲiɲe kitey. Ke na ille kita baka ɲiɲe key. Gella ganta ŋorno ti lamba bane kerte. Aha. فزكاه. An di jakka. فلا زكاة عليه. Jakka nta xa ŋa keta. في شيء من ذلك. Ho ho di gelli ken po jakkante. حتى يباع. Mangana gaga bewe ke ni gagande ɲa. Ke hito xobe de, na xobo kati do ya hede, na gaga baka duma. Aha. ويستقبل به حولا. An na sine jonko yi murita jonko ke. من يوم يقبض ثمنه. من يوم قبض ثمنه, an ga da jonko laga kota be ken cine. Aha. Yere kundu. Digame ke ga do hube. من ورث أرضا. Sere be ga na yoku xeye i xeyin talle manga. Awa, jakkantanga. Awa sa. Kun, awa, kun yoku, kun yokuri mangeni gaga birebe. Angeni gaga. Angeri xalsin kitan kitendi. Xalsin ga kite sine be ageri jakka baga. أو وهب له, walla idi yoku kinanga. Xalsin ma hedi yoku ɲa kinanga. Jakkantanga kun xadi mangeni gaga. I gagande angeri jonko lagan kitenda ageri sine baga. أو رفع من أرضه زرعا, walla angeri an ɲiɲen cogo, an da yillen pata, an da jakkan bagandi, فزكاه, an da jakkan bagandi, فلا زكاة عليه. Jakka nta xa ŋa yille ke ga na ri sino menu me ɲa, awa an konpe ke noxondi. Jakkante, mangana gaga na ɲa xalsiya birebe. Gella ngana gaga na ɲa xalsiya birebe. A gage xalsi ke geri, si xalsi ke geri sine ɲan kitendi. Ke bire an na jakkan bagande n joppa. A ga na ɲa an di gaga na ɲa xalsiya, an di ɲan pajunga, an di yiga, a ɲeme jakkante. Ke kundu a ga ti رفع من أرضه, hayi kebe hayre, demire hayi kebe hayre kundu. Mafhumun tada. Mafhumun tada. Mana yalla a ken soxan, a haxadi kore katanga soxanten jakka ɲa kundu. An ga na yille soxo, an ga na jakka, an ga na ra an konpende, an marandi, an kukurundi, a geri sinan pakke su ɲa maxa keta jakka nta xa, ma an ga na gaga na yelemana ɲa xalsiya bire. O ga ti mafhumun tada, amana digame ke ga do hubey, yalla an ga na ɲiɲe musundi, kati ante loxinga a musundinga, walla ante loxinga na a, nga soxono. A kamanti an nin tuga ke haqqe. An da tugaren kini, an di yille ke soxo. An ga na jakka nisabe baga, est-ce que jakka woy wala jakka ntey? Jakka ŋoy. An ga na jakka, hille ke gel wucce su soxan maxa keta, awa, jakka nta xay. Yogonu wodi, i na ille ŋara i kukurunu noxonde, awa, i ga da jakkan bagandi, i na wara kukurundi, sino hilli sikki, ille ke wano ŋa, a wano, mais i ma taxundi nanti wa gagana. I di taxundi a ti naxa hande ɲa yi. Jakka sunte. Gelli gana, a gana gobi maxa, i gana gaga xa. A xalisi ke kite halle, a gana sine ɲi maxa, i ma yiga, a na jakkan bagande di. Aha. وفيما يخرج من المعدن من، awa، ذهب أو فضة. Walla indana ŋa sasa, a duguta soxanponun jakkan ŋa. Ha, haxaro meniya, يتكلم على المعدن المذكور في ترجمة di, konanda ŋa, babu jakatin tarjamandi, nanti wa digamunu, ma wa kanŋe walla xa suxulle hube ga baka ɲiɲe ŋure, ken xa jakkan xibare wa digamunu kendi. Axa kiɲe ke ɲa yi sasa. A ti, وفيما يخرج من المعدن. Jakkan ŋojobi hondi kebe ga baka i na ti dambanŋe. Mana i ga ɲiɲen coxono na a wasa jakka, xalisi xulle muru walla na kanŋe muru. Aha. من ذهب. Xa kebe ga baka ɲiɲen di, jakkan ga wojobi hube di, gelli kanŋe. أو فضة. Walla xalisi xulle. الزكاة إذا بلغ وزن 20 دينارا. Gana kiɲe 20 men xalle. أو خمس أواق. A gana kiɲe 20 men xalle, jakkan ŋojobe di. Sasa di hinu ku hille ya ko. Kanŋe ndo xalisi xulle. Aha, o na ti sasa, yalla ku bane an baka ɲiɲen di ba? Ayi, ku bane nti baka ɲiɲen di. Kiren ŋa, i wa ɲiɲen coxono na kiren bagande di, na mexen binnen bagande di, na xoymetin bagande di, ni sarabon xabila yogo wodi xadi, i wa ken bagandine di. Bon, ku na jaman bagande di, ku su kundu, a ku gana bogu jakkanti di, mangeni gaga bire. An ga ni gagani ɲa xalisiya. I xalisi ke a geri nisabe baga ke bire an na jakkan bagande di. A ga hara gana ni, awa, to ano, yogonu digamen ga kamma, xa jumhurun xoni ga kebe kamma kiyan. Aha. Kube gano ko الرصاص والنحاس والحديد، ha, والزرنيخ bula. Ha, kusuba ka ɲiɲen ɲa noxondi, awa, jakkanta wojobini kudi. Aha. A ti, إذا بلغ وزن 20 دينارا. A gana kiɲe 20 dinare. 20 dinare, o na ti men xalle. Men xalle sugadi, an xawa gemme garamunu naxati. I ti xa, 20 ke dinare, o garamun jaten di sasa, an xawa gemme 80 garamu me, an xawa gemme wala do 80 do garamunu karagi. An kanŋe ŋana bogu, awa, gana bogu ɲiɲen di wala, awa, xalisi xulla geri komo hilli darahima baga, jakka ŋojobe. Xa sertinu ɲani kun xada. A na ɲa su bogu kumbane adi. I ga bogu kumbane da xadi, i su bogu في النيل الواحد. Ha? Ala kulli hal, mo gere fatanpancen kini, نيل واحد، معدن اثنين. Walla awa معدن واحد، نيل اثنين. Kun jakkanun ga kappa me moxo be, mo gere a ko. Neyli geni hube yi, i gana kumme ke jaba. A heti xo i ga ri ni kanŋe ke, awa, jurumunten ŋa me kamma. A kici, a hoye ɲaana de, a kacce ɲaana de. Xo gede ɲaxen ga wari ni moxo be. Parce que an ga na geden coxo, a heti xo an ga ri ni wore hanŋen ŋa. Ay, yaxe ɲaani. A ga xolo xollorini. Kiyani a ga na bito baga, walla a ga na xasunjatu baga, a do seyin buccinne ke be ga ni gede ke yaxen ga sutini, i ga tini xa da ɲiɲon be gedi, yaxen na ŋuɲi. Kanŋe ke xa do xa suxulle ke xa, a ga ni kundu ɲa ɲiɲe ke wure. A kacce ɲaani, i ga a xoloxotini baka, ke ɲa sababu ni waxati nuwa, A hoye ke, a kumme ke ga xenne sorondi. Parce que i ga na a kumme ke jaba, i ga na ri wore yaxe ke ta, i ga xoloxotin dagana, a ga ɲaana bambe ŋa dagana. A ga ɲaana bambe ŋa dagana. An ga na toxo ke ŋa ta, an ga na sere noxu be. A na xusa xenan kamma. O hube ga bogu kacci bane noxondi. Sikka sunte di, hara ga na koto ŋa na jawa jateya. An di lenki, an di kacce ŋori, an di beto, an di beto, an di beto, an giri hube bagande di lenki, ama ni sabe baga. Kumbene xadi an ɲille ni jokki do ken kacci bana ne. An di ho bagande de xadi, ken xa durama ni sabe baga. Mais an ga na do daru xalle ke ko, mais an ni sabe baka jakka ŋo jobeti. Xa ga na ɲi kumbane ke noxondi kaccu ɲa hillo ay. Kacce yogo an di ke ŋori ken teŋe ti bamboxo ŋa. Kacce yogo an di ke ŋori ken teŋe ti kimba kaŋa inta kacci bane. An gedi yawa i bagandi kacci bane suma ni sabe baga. Digame ŋa ke ɲa kamma keta. Yalla ku ŋa kapame awa jakka yi walla inte kapame ma o fatan panci ndengere ti awa o se konnen kempanga insha Allah. Aha. أو خمس أواق. Walla awaqi woti xencendu hoyo gwani, awa, a ga ɲa, awa, ken xencendu ho karagoy. ففي ذلك ربع عشر يوم خروجه. في ذلك, a ga na ɲa keta, awa, خمس أواق ke ɲa ngemme 200 dirham, tammundi mpoye ɲane di. Aw rubo. Rubul usr. An ga na jaate tammu. Tammundi ke, ko bu kena an na buru xulle. Tammundi ke an na taxandi sado naxatiya. Sada bane ga an na ke ɲa jakka ŋa, an na hillo ku kohu, sikko ku kohu, an na burenŋa. Aw farenŋa sallallahu alayhi wa sallam a ri ko, a ti, وليس فيما دون خمس أواق صدقة. Ha, jakka, sadaqa yere kunda muru honni jakka ɲa. Jakka wojobinten nta xalisi xulle di, an giri kebe kita, a ga nta awa, awaxen karago bakka. Xa sadaqa baraji mulle sadaqa, ken ke laba ke di. Aha. وكذلك فيما يخرج بعد ذلك متصلا به. Aha. A ti يوم خروجه, ma ke ɲa. A ba ken kota. Amana an giri kumme ke jaba. O geri awa kacce kebe konanda, an geri awa xalisi xulle ke, walla kanŋe ke, an gera kaccinne ke, daga na an geri betu. An ga na hube bagande di lenki. A geri nisabe ke baga, an na jakkan bagandi. A ti kundu ɲani hube ga na bogu, ken kacci bane di ken kota halle. A su kappa meya. A su kappa meya. متصلا به. Awa, a su ga jokkini me. Kacci bane ne ke ani, an di golli lenki, an konto, an tampe, an di wara, an da kutten toxo, kumbene xadi, an ɲille kattey, an ga na ri, a ga na ɲa an gedi lenki xalle ke jakkan bagandi, a ri jakka baga. Kumbene kuttinne kebe ga toxo alle, an da xa bagandi, hari ke ŋa ma jakka baga, an na jakkan bagandi, parce que a do daru xalle ke an ko, n kappa me. A ga na yi daru xalle ke dura ma jakka bagandi. Alli na lenki xa xallen bagandi. An ŋi ni ko humey ya jakka baka, an ŋi i jakkan bagandini. Xa ti gella ga na ɲi i su ga kacci bane. متصل به. A ti يحتمل أن يكون في النيل أو أن يكون في العمل. Aha, o ndaga haydi warni digame ke fatanpancenŋa. فإن انقطع نيله بيده. Gella ga na ɲi an kacce ke ga na kuti an kitten di. Kanŋe ke an ga bagandini kacce ke be dagana, walla ma xalisi xulle ke a kuti, amana a ɲeme. وابتدى غيره. An daga awa, hotana joppa. لم يخرج شيئا. Hoho ma bogu ken noxondi. حتى يبلغ ما فيه الزكاة. A ti, an ta hoho su bagandini ken noxondi. لم يخرج. لم يخرج شيئا حتى يبلغ ما فيه الزكاة. A ti, فإن انقطع، فإن انقطع نيله. نيله. بيده. Kanŋe ke kacce ke ga na kuti. An di kummen jaba, alli keta, an da ŋori kanŋe ke kille ke, an ga kamma dagana. Kacce ke ri kuti, a ma na an kiɲa xenpanŋa, a ti بيده, tan kittenŋa, a ma na tan gollenŋa. An di betu na betu na betu, manga kiɲana xenpanŋa, a ɲeme, an di ken toxono keta. وابتدع غيره. An daga, awa, hotana joppa. An daga hotana joppa. لم يخرج شيئا حتى يبلغ ما فيه زكاة. ما فيه زكاة. Ken pillandi, hoho bagande ma wojobanŋa gelli jakkayi, ganta gana ken xa durangana kiɲe jakkaya. Kibe an gedi ɲiɲe ke, an gedi kille ke be betu. Maga kiɲeni xenpanŋa an di wara nan daga hotana joppa. Hana ke xallen di jakka baganda, jakkan bagandi. Walla ma jakka baganden tanŋa. An ga daga hillandi kebe joppa. An ga na kebe kita a ga de, o na a ga hayniya. A ga gana jakka baga, an na jakkan bagandi. A ga ma jakka baga, jakka baganden tanŋa. Hari an ga ni hilli su ko humeya. Jakka baganden tanŋa. An ke ni meni ɲaana keta, awa, i hakke hini meya keta. Sine ŋa na yille bire be, ke bire an na jakkan bagandi. Awa go, an ga na, awa sa, tenu hilli soxo. Tenu ku hilli, i su ga na ɲi hari yillen xabila baane. Mi ga ma me ɲi ɲiɲan xotten di jakkan tanŋa. An di holon Makkan coxo na, awa, xaxudun Makkan coxo. Xaxudun Makka ke a ma nisabe baga. Ken coppi halle ya na an ga daga holon xallen coxo. Holo ke xa xallen ma nisabe baga. Jakka baganden tanŋa, hari an ga ni su ko humeya, i ga nisabe baga jakka baganden tanŋa, parce que i ma me ɲi, awa, hoyen noxon di, i ma me ɲi ɲiɲenŋa. Xa ga na an di ke tihi, a moyi, walla a ma moyi me, an duguta soxenŋa, sada an ga a kutunu, an daga banen xa tihi, i su di me ɲi ɲiɲan xottenŋa, a bane su ma jakka baga, xa an ga ni su ko hume, a ra wa jakka baga, an ga jakkan bagandini. I xa ke misale kundu, an ga di kacci hana kebe wutu, an ga di jakka kite di, an da jakkan bagandi. An ga ma jakka kite di, jakka baganden tanŋa. Ken ɲeme, an daga kacce tana joppa, awa, ken ga ma hu, awa, ken xa ga ma jakka baga, jakka baganden tanŋa. Ke kundu misal la ɲaana, معدن اثنان، نيل اثنان، لا زكاة. An di ke kumme jaba yere. Ke kumme an ga di jaba, amma an di, amma nisabe kite di. An daga kumme tana jaba, amma nisabe kite di. Jakka ma wojobanŋa. Ha? Hoye, على المعتمدة. Soxe enti kendi, اتفاق. نيل اثنان، معدن اثنان، لا زكاة. Ha? Ittifaq, lalimunu ma me soxe kendi. Amma نيل اثنان، معدن واحد, awa, khilafu ŋa kendi. Kumbane ke yani. Me kaccu kunta bana. An di ke bagandi jakka ma wojobi. An di ke ga bagandi a ga ma nisabe baga. Ha? Yogonu ti teddumu ya kapame. Yogonu xa ti i nta kapame. Xa i ti me suhuru ŋeni kebe i wa kapame. Amma نيل اثنان، نيل واحد، معدن اثنان، تدم على المشهور. An di kumme ŋutu, na soxo telle, awa, an da a xurba na xurba manga kiɲene noxo lata an kenu. An di wara, an ɲille tella boto kane. Ken killi bana ne yani. Kummu ɲa hilloy, me kacci bane ke yani. I ti me suhuru ŋeni kebe yi, an ŋi kapame. Aha. وتؤخذ A ti, ouais. Aha, an ga ri ho kurumba kebe, awa, joppa keta, ken ŋa ma, awa, duran nisabe baga jakkante di. Sasa wale ndana ba girindina xadi, A ga sagallen xibaare ɲa kono. Wa sikere sagalle. Kafiri a do silami. Kon xawa sagalle lagani hunen ŋa. Silami ɲa ni kafiri, sagalle lagana kafiri ŋa. Nxa woni kan moxo lenki. Allahul musta'an. Ha? Ha? O masailanu yogo no a ke noxon di, Alla ga na dunŋe dersu re mo gari kiɲe kunŋa ke, nayli isnan, ma'adin wahid. Bon, tuwanu digamu benu ga ken kamma, Alla ga na dunŋe mo gari digama a kamma, yello gama mungay.